No idziesz, kokot. No teraz chodź. Zabiję. Opiciochy! Gdzie idziesz, czerny? Kam idziesz? Tu jest ten sławny lat. Wiesz co inaczej to tu? Co? Schody. Hej, wiem. No mam! Chodź! No chodź już! Już trocim! Dobra, wiem! Hej, chodź! Hej, bez dożania! Dobre, nie? Poczekaj, no chodź! Masz na jeden? Hej, chodź! Picia. Nie dosza! Uber!